Тахана, иншааллахӀ, вай хьахо хьовсур ду عن حقيقة عظيمة, шеко йоцуш долу доккхачу хӀуманах лаьцна а, من حقائق الإيمان, вай ийманах доьзна а долуш долу хӀума ду иза, иза нагахь санна ца лелийчахь, цунна кечам ца бичахь а, хьо галвала а тарлуш, хьо галвер волуш, Дала сийлахь волуш волчу АллахӀ бакъала а бакъдолуш шен оьгӀазло хьуна хьарчор а йолуш, иза шеко йоцуш доккха хӀума ду иза, цхьанне тӀаьхьара дер доцуш долу онда хӀума ду иза. وأوصانا النبي صلى الله عليه وسلم بكثرة ذكرها. Дуккха аша хьехаделаш аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна весет дина долуш долу хӀума ду иза. ومع هذا, оццул вайна весет дина лаьтташехь а, فالكثير منا يشمئزون عنه. Дуккха болуш болу наха, царна деза а ца дезаш, дӀатоттуш ду иза, дуккха болчу наха эр ду-кх вай. ДӀатоттуш ду иза, иза хьахийчахь, массо а вайн кӀордийна и бен дан а дац, даха вай, самукъадаккха вай, вай хан, хӀара дуьненан дахар шайга самукъаненна чекхйоккхуш ю, амма оцу хӀуманна ойла яргахь а, дӀа а тоттий, гена дуьллуш ду иза, цунах лаьцна дийца дезаш бац и, хӀун ду аьлчахь, бакъала шеко йоцуш массарна тӀедогӀур долу иза валар ду иза. Оцу денна кечам бар и де хьахдаргахь, и меттах даьлча, сингаттаме, гӀайгӀане хилар, амма шеко йоцуш тӀедогӀур дерг ду и вай ца хьахийчахь, вай массо а кепара а Ӏосал дахарехь, ваьш лелочу тӀехь нийса дӀа ца дахар, юкъаметтиг галъяккхар, дуккхачу некъаш тӀехь галдевлла долуш болу агӀо бу вай массо а хенан чохь и валар дагахь ца латта. ХӀунда аьлча, хӀара дахар вай иштта паргӀатдитахь, ша болу некъ хир болуш берг а, хеддар доцуш долу вайн бекхам бен дерг а, шадолу вайн дуьхьал даьлла долуш долу хӀума оцу валар тӀера дуьйна дӀадугӀур долуш ду иза. Цундела вай массо а вайн ма-хаъара, зуьйш дуьнен чу кхоьллина дуй вайна хаьа, хӀокху дуьнен чохь вай дина долуш долу дика кхочур ду-кх вай, цундела вай и дагахь латтийча валар, хӀоранга сингаттаме а вожий, гӀайгӀанехь а хилий, ле бохург дац иза. Хьарам долуш долчу хӀуманна тӀехь ца вазар, гӀуллакх доцуш йолу ца лелар, ша деш долуш долу гӀуллакх Делегахь хиларна сатесна волуш, оцу нахана гара, оцу наха мах хадийна, цхьана эӀне дуьллур ду ша шен и гӀуллакх аьлла, и айа ца гӀертар, иза ша кхелхачахь оцу къематдийнахь шен пайденна хир дуй, оцу кхалхарца шен хьал дустар дуй хаар. И валар ду-кх цо массо а хенахь даг чохь латто дезарг хӀокху дуьненахь, массарна тӀе а гӀур йолуш кхерга ю и хаар. Цундела, إنها حقيقة كبرى. Иза шеко йоцуш массарна тӀехӀуттур долуш долу а, даккхийчарах онда гӀуллакх ду иза, وكل حي سيفنى. Массо а дуьнен чохь мел волуш волу стаг а иза дӀавер волуш ву, вицлур волуш ву. Вай вицвинарш санна вицлур волуш ву. Массо а ахь тӀедухуш долу духар, керла ахь кечдинарг шадерг тишлур долуш. ДӀадер долуш ду иза, и муха дер ду аьлчахь, وما هي إلا لحظة. Иза шеко йоцуш, иза цхьа минот хан йоккху иза, цхьа секунд хан йоккху иза. Тахана дӀаяхана хан дӀаелира иза. Кегий хилла вай цхьана хӀуманна тӀехь кхиа а гӀертина дӀаели и шадерг. Веллачун дахар дӀадели, дайцунна шадолу хӀума ша ца динарг дӀа а даьлла, динарг карор долуш дӀаделира и дахар. Иза бӀаьрнегӀар тохар санна хӀума ду боху. Ахь бӀаьрнегӀар дӀахьаждар санна хӀума ду боху, кхин гена дац хӀара дуьнен чохь долуш долу хӀума. Са арадолу إلى بارئها, паргӀатдолу и са. فإذا بالعبد في عداد الأموات, амма лай мичахь хуьлуш? Беллачу нахана юкъахь хуьлуш. Селхана дийна вара иза, тахана беллачу нахана юкъахь ву иза. Цунна чуьра са ирхадахий, дӀадахана иза, малайкаш АллахӀан герга дӀадиги иза. Я гӀур ду и оцу малайкашца Далла герга, оцу хӀора стигланехь неӀарш мел йоьллуш долуш долу малайкаш а, цунах йогӀуш йолчу хьожана Ӏа а ца луш, тӀаьхьа неӀалт кхайкхош АллахӀан герга диганчу хенан чохь а чукхосса иза, чукхосса иза, шен боьхачу чалхаца цхьаьна тоха иза, аьлла, оцу къематден долуш долу хьал хьахийна оцу Ӏазап хир долчарна. Я малайкаш даккхий а дуьйш хьалагӀур ду иза, хӀара муьлха хиллера, хӀара хӀун хиллера, хӀокхо хӀун Ӏамал йинера, оццул чӀогӀа кхунна хаза хьожа ял бохуш. Сийлахь волуш волу АллахӀ и чалх, и са даздеш а, и чалх кхайкха а еш, Цуьнан лерам барца, цуьнга барт хаттар кӀеда хиларца аьлла а, маликаш хьаха а деш а, легӀан леррина уггар ду бохуш долуш кӀади юкъахьарчийна охьадоуьйтур ду иза, шен санна чу дерзаде иза оцу чохь барт хаттаргахь, каш чохь юха лай денначу хенахь. Иштта оцу кепара а ши агӀо хир бу оцу синан. Амма лайна хан дуьнен чохь ерг дӀаер йолуш ю. ДӀаеллинчул тӀаьхьа массо а лийр долуш ду. ХӀара тахана вай хьахдар бахьана хӀун ду? Ваьш лелачу хенахь, вайгахь могушалла йолчу хенахь, вай цхьа а вайна валар дага а ца догӀу ваьш, иштта хьахийча а вайна цхьа хера а хета иза, гена хета и. Валлахи, вайн дагахь дацахь, вай Ӏеса ма дойр ду. Вайна и дагахь ца дагӀахь а, вай гӀеллур ма ду ийманашца. Вайна и къематде дага ца дагӀахь а, вайна юкъахь хила езаш йолу низамехь юкъаметтиг Аллахьна герга ларъе езарг, и гал ма ер ю. Вайга боху кхайкхам беш: «ХӀай, марзонашка хьайн дегӀ лацийтина верг, хьан хан чекхъели хьуна дӀаяханарг. Йиснарг оцу кепара чекхъели хьуна хьан, дӀаяьлла хьуна. ДӀаяьккхи ахьа иза, ловзарца яьккхи ахьа иза, самукъадаларца яьккхи ахьа иза, хьайна самукъанен хӀокху дуьнен чохь кегор ву бохуш болчу нахаца хьайн дегӀан лаам ойуш оцу иблисо хьайна къа дош долчунца а дӀаяьккхи ахьа иза, мехала дӀаяхийти ахьа хьайн хан. Цхьа а мах Далла герга хала гойтур боцуш, дӀаели-кх хьан, цул тӀаьхьа деанарг хьуна хӀун ду? Хьо массо а хенахь вехар волуш ма вац кху дуьнен чохь. ДӀа ма делийра, генара ма дац оцу къематдийнехь хьан доьзучехь, и вай юьйцуш йолу минот, и вай юьйцуш йолу секунд, и вай дуьйцуш долу тоьхна долу бӀаьрнегӀарш ду хӀокху дуьнен чохь дерш. Цул тӀаьхьа дерг валар ду. Валар ду-кх, шадолу хьал, дахар шадерг цул тӀаьхьа дӀадолалуш ду-кх, оцу каш чохь къематдийнахь хӀокхахь витина волу хьайн лаамехь хиларг цигахь хьан лаамехь доцуш ма хир ду цу каш чохь дуьйна. Хьан лаамехь кхин цхьа а хӀума хир дац, хьоьга хӀоьттар долуш цхьа а хӀума дац, я хьоьга а, я соьга а, я цхьаьнга а. Кху дуьнен чохь хьайн лаамехь волчу хен чохь ахь лехнарг хир ду хьуна цигахь. Ши буьйса ю-кх вайна ма хаьара, вай ма кхайкхара адамна йогӀуш ерг. Цхьа буьйса бусалба стаг шен нахаца маьрша а волуш, самукъанен а волуш, шен чохь паргӀата а волуш йоккхуш ерг ю, шолгӀа буьйса ю-кх цунна тӀаьхьа йогӀург, иза каш чохь йоккхур ерг ю иза. И ши буьйса ю-кх тахана вай йоккхур ерг. Оцу юкъахь адам шен паргӀат долчу хен чохь шен духар тӀе а озош, шен могушалла йолуш, пайда шена ша, шен са айарца, шен майраллица а, шен дегӀ сапсо долуш, фарахьан, и дегӀ кураллина айина а волуш, шен ницкъ бу аьлла, шен могушаллица, шен жималлица ван а волуш, и дегӀ дӀадоьдуш долуш, цӀеххьана дадийна диъ лазар кхийтира цунна. Лазар кхийти оцу чалхана. ХӀун дадолало цуьнга? ГӀийлалло йолало-кх, дегӀ гӀелдала долало-кх, оцу сингаттамо хьийзо волало-кх иза, бала боху цуьнга, селхана могушалла яра цуьнан, тахана могушалла хийцаелира цуьнан. Хьал хийцадели, хьалхалера самукъадалар дӀадели, فبدأ يفكر في عمره. Шен дӀаяхана йолуш йолчу хенанна ойла ян волало-кх и цигахь. Шен дегӀ галдаьллачул тӀаьхьа ойла ян волавелла-кх. Жималла ша дӀаяхийтина йолуш йолу лаа, хьажахь, дӀа ма ели иза, селхана хӀокху кепара вара со, муьлххачунна а хьалаьцчахь букъ кагбор бу, муьлххачунца а тасалур ву, муьлххачунна а хьал гатталур ду, муьлххачунца а мотт лебалур бу бохуш, лелаш лаьтташехь тахана са айбелла долуш долу, са мича доьду а ца хууш, дӀаделла. Оцу хьоле шеко яц иза. Деана а ду иза, догӀур долуш ду, хӀинца лелаш ду. Шеко йоцуш дерг ду иза. ТӀаккха ойла ян волало-кх иза. Юха цул тӀаьхьа ойла сена йо цо, ша хӀинца хала, ша кечам хӀун дина техьа ша, шен доьзал буьсуш болу муьлххачу хьолехь буьту техьа ша, ша хӀун ду техьа царна хӀинца кечдинарг а, кхана дӀабоху, ша веллачул тӀаьхьа шен доьзал-м лийр ма бу, ша ма вац уьш новкъа баьхна. ХӀунда? ХӀокхунна дуьненан хӀума долчу хенахь, хӀокхунна могушалла йолчу хенахь, хӀокхара лела а лучу хен чохь, ша бан безаш болу кечам, и валар шена тӀедогӀур дуй хууш, оцу кеппара а ша хӀоттур вуй хууш, ша тӀаьхьа дуьтучун, шен дегӀехь долчун, И цхьа а агӀо ойла йина а боцуш а, цӀеххьана и шена кхача безаш болу некъ муьлххачу хенахь АллахӀа яздинчу хенахь тӀекхаьчча, тӀаккха цецвер ву иза, хьожур ву и дӀасай хьажар царна тӀехь хир ду. Амма цуьнан доьзал цо кхиийна боцуш болу дахаран хьал нийса дӀадахьа кийча хир бац уьш. Кийча хир бац уьш дӀабаха, кхунна ма-моьтту. Валар догӀучу хенахь церан ойла еш хир ву иза, амма цу ойланца царна сингаттамехь кхалхар хир ду цунна. Цхьа а кечам цуьнга цул тӀаьхьа балур бац. Уьш нисбалур бац. Цундела сийлахь волуш волчу АллахӀа сийлахь долуш долчу Къуръан чохь боху, баӀда, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجاءت سكرة الموت بالحق وذلك ما كنت منه تحيد. Шеко йоцуш долу и валар хӀара ду хьуна тӀехӀоьттина. Деана хьуна и валар, баккъала и валар деана хьуна, وذلك ما كنت منه تحيد, хьо дуьнен чохь йоккхуш йолчу хен чохь, хьайгахь могушалла йолчу хен, хьо лелочу хен, хьо цунах идинарг ду хьуна иза. Хьайна и цӀа тӀедогӀур дац моьттуш санна, хьо идина гена вийлинарг ву хьуна иза, амма хьуна да деана тӀе ма хӀоьтти иза. ТӀе ма хӀоьтти. Амма цхьа а цунах вер верг дац. Цундела вай цхьа а адам, мел вай цхьаъ вийцахь, вай ду уьш дуьйцурш. Арара, чуьра дуьйцург, ладугӀург ша верг ву, массарна тӀе ян езаш киртиг ю иза. Массо а цу хьоле волчу чекхвала веза. Цундела шаӀирша яздина йолуш йолу шиӀар: «تزود من الدنيا فإنك لا تدري». ХӀокху дуьнен чохь хьо волчу хен чохь, соьфа ваьллахь динца, сов ваьллахь дин леладаргахь, самаваьллахь, إذ جن ليل هل تعيش إلى الفجر. Хьо буьйса тӀееанчу хен чохь хьо Ӏуьйренга вер вуй хаьий хьуна? Хьо Ӏуьйренга хьайн дегӀ, хьайн чалх ер юй хаьий хьуна? Цхьана адамна хаа ма ца хаьа. فكم من صحيح مات من غير علة. Мел бу уьш, шайн могушалла чӀогӀа лакхарчу эӀнехь ю моьттуш болуш болу нах а, цӀеххьана валар тӀе а деана белла. Вайна хӀинца гуш ду-кх оцу деношкахь. Дукха бу-кх уьш, шайгахь бен могушалла шайниг бен яц моьттуш, ша лазар кхетар меттахь хила веза а моьттуш, хиъна Ӏаш а дӀакерчина леш, воьдуш лаьтташ а машен тӀекхетар леш, кхечу хьолехь леш, кхечу хьолехь леш бу-кх. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Шуна и лийр ву моьттуш волу стаг а, шуьга хоттуш ма дац цуьнан дахаран неӀ мел беха бу, шуна ца моьттучу кепара ваха а вехаш. Мел бу кегий нах, кегий нах бераш дуьйна кхуьучу хен чохь, хуьлу къанбелла нах санна а хилла, цу хен чохь бен валар тӀедогӀур дац моьттуш, цу хене гена хьоьжуш. وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر, баккъал церан дегӀмаш оцу бодане, каш бодане дӀа а бахана Ӏаш ма бу уьш. Царна еха ма хетара хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан. وكم من عروس زينوها لزوجها, мел бу кхечу цӀен тӀе баха кечбелла зударий а, وقد نسجت أكفانها وهي لا تدري, цуьнан ша маре йоьдуш йолу кучу меттана марчо хьарчийна дӀайоьллина. Шен дахар гена ду моьттуш. Мел дукха бу уьш. Тахана вай оцу хьолехь ду, вайна хетарш, вайна моьттарш, кхана вайна тӀедада деза а моьттуш а, вай хӀокху дуьнено цецдохур долуш, хьан ша дерг а чекхдер долуш. Вай ойла гена вайна кхечанна тӀаьхьа а тоьттуш, вай хӀокху дахаро цецдохуш, цу нахал массарна хьалха а дохуш. ЧӀогӀа Ӏеха ма дойтийла вай. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина весет ду-кх вай массаьрга а: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات». Аша дуккха хьехавелаш шайн юьӀаран марзо дӀаоьцун дерг, иза валар ду-кх иза. «فما ذكره أحد في ضيق من العيش إلا وسعه». Нагахь санна хьуна гӀийлалла, хьо декъазвелахь, хьал готта делахь, валар хьаха а деш, Дела хьехочарах хьо велахь, валлахӀи, Дала вуьтур ма вац, хьо паргӀатваьккхиний бен, хьуна дахарехь маьршо елли, хьуна шорто йиний бен. Амма нагахь санна хьайна шорто елла ахь Дела вицвинехь, АллахӀа хьо вуьтур ма вац إلا ضيقه. Иза вуьтур ма вац гаттвиний бен. Гаттвиний бен вуьтур ма вац. Иштта а хьал ма ду хӀокху дуьнен чохь лелаш дерг. Ва вежарий, хӀара валар дац шуна вай дуьххьара ма хьахдар. Иза كثرة الحزن, шун гӀайгӀане хилар дац шуна бохуш дерг. وطول النحيب, шу тийжар бохург дац шуна боху шуна вайга массаьрга а. Амма ваьш муьлш ду а хиъна, хӀокху дуьнен чохь долуш, дийна а долуш а, Делах кхерарца, ваьш дала дезий хууш, хьарам долуш долчу хӀуманах лардаларца, гӀуллакх доцуче ца гӀертарца, дуьнен чохь цӀена чекхдовларца, ламаз, Далла гӀуллакх дарца, сема хиларца вай дала дезий хууш, оцу даларан кехаш йиц ца еш, хӀокху дуьненан дахарехь дийна хиларца. И санна болуш болу неӀ а вай биц ца беш, кхин дӀа долуш долу дахар дӀадаьхьча, цуьнан долуш долу беркат вай буьззина хьаэцарца. Вайна хезна ма ду, вайна хезна ма ду. Иштта Ибн Мункадир, Дела реза хуьлийла цунна, валар тӀедогӀучу хен чохь а, и воьлхучу хен чохь цо аьлларг а, хьо хӀунда воьлху оццул чӀогӀа аьлла шега хьахийчахь, Делаца чӀагӀо йина цо, ша воьлхуш ма вац, ша йина йолуш йолу Ӏамал шена а хууш, хӀара гӀуллакх ца дина, хӀокхахь ледарло ялийтина ша аьлла, шен дага а догӀуш долчу хӀуманца. Амма воьлхуш ма ву ша, шена ца моьттуш долуш долчу гӀуллакх тӀехь, ша цӀена ву, ша йолу Ӏамал шен дика а ю, ша паргӀат цӀена а волуш, ша массаьрца дика а хилла чекхволуш ву аьлла, ша оцу къематденехь а ваьлла, оцу къематденехь да деана шена, хӀокхул да деана тептар охьадиллича, хьажал хьанех, хьуна нийсо ю моьттуш, ахь йина йолуш йолу харцо яра ю хьуна. Хьо дага а ца волуш, хьайн беха лаам кхочушбина, нахаца делахь со нийса ву вац аьлла хаттар а доцуш, эхь хьайна хеташ тӀехь хьо чекхваьлла меттиг яра ду хьуна. Хьуьнех хьал ахь диъна агӀо яра бу хьуна, бобере хьал гатдина агӀо яра бу хьуна аьлла, и санна долуш долу хӀуманаш дуьхьала а даьхна аса вайна хьахош ду иза, цо ма оццул чӀогӀа ца аьлла иза. Цо аьлларг ма шена ца моьттуш долу, ша тесна дитина долуш долу, тидам ца беш долуш долу хӀума шена дуьхьала а даьккхина а, АллахӀа шена бехк баьккхина ша кхечу новкъа дӀахьажа вара кхоьруш, цунна воьлхуш аьлла цо. Амма вайна ма ду иза тахана, вай мел дукха ду тахана, и дийцар вайна догӀуш ма ду массарна а. ДӀаойла йиш хӀораммо вай, со цӀена ву, ас лелорг цӀена ду, ас йийриг нийсо ю аьлла бен хеташ атта адам дац. ДӀадийца волавелча, шиъ охьа а хаийна, къасто волавелча, хьуна ца моьттуш кепара, дуккха некъ цунна тӀаьхье бовлуш. Дуккха цундела, оцунах кхоьру аьлла цо Мункадирша. СаӀид бин Джубайр, Дела реза хуьлийла цунна, иза мутаватир долу дийцаре хьадеана ду, и дуккхачу Ӏеламнаха хьадалийна бакъдолуш долу дийцар ду аьлла, иза Захабис шен сиратехь дийцина далийна а ду иза. Иза Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цунна, вай элчан девешин кӀант ву иза, и кхелхачу хенахь церан Ӏамал, церан лелар, церан дахар мел чӀогӀа хилла, иза а вайна дийцаргахь хьадеана а ду иза, хууш ду, иштта тахана вай долуш долу ийманаш церан нагги, ахь дӀадийца даьккхича, стигал латта бошхал муха йоцу кепара бошхал йолуш ийманаш долуш нах хилла уьш. Оцунна и дӀавуллучу хен чохь, барман тӀевиллинчу хен чохь, цунна аьлла, оцу Ибн Ӏаббасни цуьнан марчонна юкъе дадеана цхьа хьоза юкъа дахара аьлла. И хьоза цкъа а гина ма дацара шайна аьлла, СаӀид бин Джубайрс и санна долуш долу хьоза шайна гина а ма дацара. И цхьа шен кепара кеп йолуш ма дара. Цул тӀаьхьа шайна кхин карамат ца дира аьлла. Цул тӀаьхьа дӀавоьллира хьуна Ибн Ӏаббас, дӀавоьллинчул тӀаьхьа, шаьш каш дӀакъевлинчул тӀаьхьа, оцу жима сехьа девллачу хенахь тӀехьа цхьа узам хезна юхадирзира шаьш, Къуръан аят дара оцу каш чуьра шайна хьахезаш аьлла. Къуръан аят дара: «يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي الجنة». Иза цу лайне деш, оцу чохь малик хилла и Дала даийтина, цо беш болу кхайкхам гучубаьккхина, оццул чӀогӀа нах хилла уьш, беза цӀена нах хилла уьш. ХӀай са, Делах тешна долуш долу са, ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Ерза хьо АллахӀе, АллахӀ реза а, хьо реза дина долуш волу, АллахӀ реза вина долуш долу са, реза а долуш, АллахӀ реза винчара долуш, оцу АллахӀан дуьхьал дерза хьо, гӀо хьо, баккъала а цӀена хила болуш болу, АллахӀ реза вина болуш болчу лайшна юкъе гӀо хьо, ялсамани чу дӀагӀо хьо аьлла. ЦӀена лелан долуш болу син хуьлуш дерг гучудаьккхина оцу меттехь Ибн Ӏаббасана тӀехь, Дела реза хуьлийла цунна. Цунна боху, и каш уггар дуьххьара, и хӀун ю боху, هي صندوق العمل. Иза ящик ю боху, ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу Ӏамал. Оцу Ӏамална чу тосуш йолу ящик ю боху иза, ахь хьайна кечъеш, цига дӀавахча ахь цуьнца пайда а оьцур болуш. ХӀокху дуьнен чохь ахь мел веха а, цу чу хӀума туьйсуш дикачу агӀор, нагахь вон динехь вочу агӀор. Хьан Ӏамална ящик ю иза. ТӀаккха нагахь санна боху вайга, хьо каш ваханчу хен чохь уггар хьалха тӀевахча, чу хьажа бе хьайн ши бӀаьрг. Чу хьажабехьа, мел юткъа меттиг ю иза кечйинарг, мел жима меттиг ю и кечйинарг а, мел онда неӀ ю цунна дуьхьал тухуш ерг кибарчиг царна хьала а юттий. Мел онда неӀ ю и чӀагӀъеш ерг чу латта духкий, меттах дӀавала йиш йоцуш. Готта гӀийла меттиг ма ю иза, кхин хьан валлий валий меттиг боцуш. Цунах Аба ХӀурайра, Дела реза хуьлийла цунна, цо велха а велхаш, шен валар тӀедогӀучу хенахь чохь аьлла: «Хьо велхар бахьана хӀун ду?» аьлла, шега хаттар дича а: «Валлахи, велхаш ма вац ша хӀара, дуьне шех дуьсу», аьлла, аьлла цо. Ша велхар хӀун ду аьлча, неӀ кхул тӀехь берг беха хилар, оцу новкъана бина болуш болу кечам кӀезиг хилар. Цу новкъана бина болуш болу кечам кӀезиг хилар, ша гӀаттор, гӀаттийначу хенахь чохь, ялсамане, жоьжахате шина агӀор хӀоттийна, оцу шиннах муьлхачу ша дӀа озор ву ца хаьа. Оцу шиннах велха ша, аьлла цо. Иштта долуш долчу гӀуллакхана уьш оццул чӀогӀа боьлхуш хилча, оцу каш Ӏазапах кхоьруш хилча, валар дагахь латтош хилча, вай кхин а хьалхара дац оцу хьолехь сема хила. Вай кхин а хьалхара ма ду, вай ма ца хилла цаьргахь долуш долу ийманаш долуш. Ма дац вай. ХӀарун-р-Рашид, Дела реза хуьлийла цунна, иза паччахь хилла ву кхин бусалбачу нехан. Ша кхалхале хьалха шена, ша кӀелвисинчу хенахь чохь цо аьлларг хӀун ду? Хьалхе дуьйна каш даккха шена, аьлла цо. Каш даккха шена хьалхе дуьйна, каш даьккхинчул тӀаьхьа хьалаьцна дӀавига ша цига, аьлла цо. Каш чу а воссийтина, цу каш чохь хан яьккхина цо, хан яьккхинчу хенахь чохь куьйгаш дӀасай дохуьйтуш, ладегӀна цо. ДӀасай куьйгаш диттина цо. Ой, хӀара ма готта а ду, шегахь долуш долу паччахьалла ма цхьа а доза доцуш дуй те аьлла, дуьнен чохь доккха ма дара ша мича кхочуш болу. Шен дӀа ма делира ша дерг, хӀара ма готта меттиг ю шена кхочуш ерг аьлла. И шен каш чохь хаа а хууш, ша шен синхьехам беш хилла цу ХӀарун-Рашида, Дела реза хуьлийла цунна. Цо аьлла цу чохь волчу хенахь: «ما أغنى عني ماليه وهلك عني سلطانيه». Цхьана бахамо гӀо ца до шена хӀинца хӀокху чохь. Шена кхочуш берг массарна а кхочуш болу, яра биъ пен бу шена хӀокху чохь кхочуш берг. Паччахьалла дӀаделла шегара, оцу тӀехь дуьсуш ду-кх и цхьана кхечунна дӀадахана. ДӀаделла шегара. Хенан хӀума хилла-кх аьлла. Деле даьхкина цо оцу меттехь а: «يا من لا يزول ملكه». ХӀай цхьа а хьайн паччахьалла дӀадолуш воцуш верг. ХӀай цхьа а хьайгара паччахьалла дӀа ца долург, хьайгахь паччахь массо а лаьтташ верг. И паччахьалла дӀа а даьлла, кӀелвисина волуш волу, цхьа а хӀуманна гуьнахь доцуш волу, хьайна дуьхьал волуш волчу оцу гӀийлачу лайна гечдехьа аьлла, Деле даьхна цо цу чохь волуш, оцу каш чохь. Иштта ма, Делах тешна а болуш, Дела везаш а болуш, бусалбачу нехан хьакъ дӀалуш болуш, шаьш дин хӀотта а дина, и дин лардеш, хьабеана болуш болу бусалба нах хилла уьш, оццул чӀогӀа Делах кхераргахь соьга. Тахана вайна тӀехь ма ду и некъ дӀабахьар. Тахана вай хила ма ца деза. Деллачарах дуьнен чохь доллушехь. ХӀай бусалба нах, хӀай ибн Адам, оцу кашо хӀора денна кхойкху боху вайга. ХӀора денна оцу кашо кхойкхуш ду боху, хӀокху дуьнен чохь лелаш долуш долчу адамийн Ӏамматан массаьрга цхьатерра кхойкхуш ду боху. تمشي بجماعة على الأرض. Оцу بجماعة على الأرض, оцу нахаца царна шен букъа тӀехь лелаш ву хьо олий. ХӀай хьанех, лелаш ву хьо оцу шен букъа тӀехь. وسوف يوضع وحيدا في بطنه. Хьо чувуьллур ву хьуна, цхьаъ хьо волуш оцу нахаца а воцуш шен кийра. تمرح وتفرح على ظهره, шен букъа тӀехь ваккхе воьдуш, воьлуш, хазахетарца чекхволуш ву хьо, Дела вицвина. وسوف تبكي في بطنه, шен гай чу шена чувуьллур ву хьо, цигахь воьлхур ву хьо. Цигахь воьлхур ву хьо. تأكل أموال الربا, са йоккхуш нехан хӀума дууш ву хьо, хьарам долуш долу хӀума дууш ву хьо. Хьо балха хӀоьттуш, хьо цӀахь висча, хьо цхьана новкъа хилча, ас со бохуш ву хьо, хьайна ма-товва а дӀалелаш ву хьо дуьнен чохь, Дела вицвина шен букъа тӀехь. وسوف يأكلك دود في تراب، في بطنه. Баккъала а цул тӀаьхьа и даарца оцу дӀаьнаш вуур ву хьо оцу латта юкъахь, оцу шен гай чохь. Шен гай чохь оцу дӀаьнаш вуур ву хьо. تنظر إلى الحرام, хьарам долуш долчу хӀуманах а хьоьжуш, цунах самукъа а доьлуш, и хьайна магадеш лелаш ву хьо, и хьайн чекхдаьллачхьана баккъала а гур ду хьуна, ما ينتظرك, хьайн хьоьжуш долуш долу хӀумане, цу хӀумано хьайна хӀун до, في بطنه, шен кийрахь, ахь и леладарца. يا ساه يا غافل, хӀай Дела вицвинарг, хӀай тилла верг, хӀай хьайн лаамехь лелаш верг а, Дала бохург дицдина: سيحملك أهلك إلى قبرك, хьайн кешнашка хьан охӀлано дӀавуьгур ву хьуна хьо, хьан наха дӀавуьгур ву хьуна хьо, хьуьлла ахь ларбинчара вуьгур ву хьуна, массара вуьгур ву, ван валийна чехка хьаводор ву хьуна, Ӏа ца вадийча, кхин ваха меттиг бац хьуна. Хьуна тӀаьххье хьан бахам, хьан доьзал, хьан Ӏамал, и кхо хӀума хьан догӀур ду хьуна. Хьан бахам, хьан доьзал дӀагӀур бу хьуна. Ахь йина йолуш йолу Ӏамал юьсур ю хьуна хьоьца, ахь диканиг йинехь а, ахь вониг йинехь а. ТӀаккха хьоьга уьш дӀагӀур бу хьуна, дӀабаханчул тӀаьхьа кхайкхам богӀур бу хьуна хьоьга. И кхайкхам муха хир бу хьоьга беана болу? رجعوا وتركوك, дӀабахи хьуна уьш, хьо вита а вити хьуна, في تراب وضعوك, хьо латта чу а велли хьуна, и латта шадерг дӀа а даха хьуна тӀе а хьаькхи хьуна. وللحساب عرضوك, хӀинца дӀахӀотта, хӀинца хьайн динарг дӀагайта аьлла, ван валийна а, ахь йина йолуш йолу Ӏамал хьан гучуяккха, ахь динарг хӀара ду-кх ахь лелийнарг хӀокху дуьнен чохь аьлла, дӀагайта аьлла, хьа а тоьхна-кх хьо. Охьавиллина кхин бац ницкъ, хьан а бац, я церан а бац, я цхьанне а бац. ولو يقوم, уьш дӀахӀиттина Ӏийшахь, معك, хьоьца оцу каш тӀехь хьуна хӀуъа гӀо дан хилча а, ما نفعوك, цаьрга цхьа хӀума далур ма дацара хьуна цу хенахь. Цхьа хӀума цаьрга дӀа хӀума далур ма дацара, цигахь дуьсур дерг хӀун дара хьуна? Цигахь хьуна вуьсур верг сийлахь волуш волу комаьрша АллахӀ хир вара хьуна, ахь йина йолуш йолу Ӏамал хир яра хьуна. Кхин цхьа хӀума а хир дацара хьуна. Цул тӀаьхьа дӀайолалур ю хьуна и ша йолу имтихьан. Имтихьан хьан экзамен ю-кх иза. ХӀокху дуьнен чохь ерг цхьа а экзамен йоцуш. Ахь лелийнарг, ахь аьлларг, ахь дуьстинарг, ахь даьхнарг, хьан хилла йолуш йолу ша болу агӀонашца хилла йолу Ӏамал. Ма онда де ду иза цу чохь хиндерг. Ма хала де ду и цу чохь хиндерг. Баккъала а цу чохь цхьа минот хӀокху дуьнен чу ваьлла юха Ӏамал яр. Цхьа оцу шахӀадат далда, цхьа оцу дохко вала хӀокху дуьнен чу, я Рабб, юхаваккхахьара аьлча. ДӀадаьлла иза. Кхин юха дуьнен чу воккхур вац вай цхьа а. Ахь лехнарг хьуна карадо де ду яра аьлла. Ахь лехнарг хьох хьаьрчар ду аьлла де ду аьлла хьуна кхайкхам богӀур бу. Цул тӀаьхьа юхаван меттиг хир бац. Баккъала онда де хир ду иза. Онда де хир ду иза, хӀокху дуьнен чохь хьоьгахь хила йолуш йолу хало хало йоций хууш. ХӀокху дуьнен чохь хьоьгахь хила болу гӀайгӀа гӀайгӀа боций хууш, сингаттам сингаттам боций хууш. Онда де хир ду иза. И де хир ду иза, хӀара ша, хӀара адам кхуллучул, хӀара дегӀ кхуллучул а хӀумма йоцу хӀума, кхоьллина елара шех аьлла, чан хилла елара шех аьлла, дӀаваьлла велара ша цхьанне дага а вогӀур воцуш волу, эр долуш долу де ду иза. Ма хала де хир ду иза. Баккъала а сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ оцу дийнах теша а тешна, Ша реза а хир волуш, Шена герга догӀур долуш долчу тобанах дойла вай. АллахӀа гечдойла вайн массарна а. Вай хӀара хьакхадар бахьана хӀун ду, сингаттаме ду яра, гӀайгӀане ду яра. ЛадогӀа хала а ду яра, дог ца догӀуш ду яра, амма хиндерг ду яра. Вай къахьегаре хьаьжжина. Вай цхьа а цунах вер воцург ду иза. Цундела дуьнен чохь болх бан беза, къахьега деза, велавала а веза, векхавала а веза, деза а деза, даша а деза, амма Дела вицван ца веза. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ Ша виц ца вечу тобанах дойла вай, Ша къинхетам бен волуш волчу тобанах дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم. آمين.